Halo teman-teman, balik lagi di channel Venom Galeri Bekasi. Di samping saya sudah ada owner dari mobil Sienna tahun berapa Om? 2017. Om, dengan siapa Om namanya? Dengan Gustaf. Om Gustaf. Om Gustaf ini datang ke sini untuk melakukan pemasangan audio dan juga head unit. Sebelum kalian lihat hasilnya, kalian bisa lihat dulu di luar kayak gini. Om, kalau boleh tahu ini Sienna-nya dipasangin pakai audio baik. Oke, nama saya tadi ke kami dia ya Venom, jadi saya pasang head unit intersis. Oke. Kita ada juga satu paket audio sistemnya, itu ada prosesornya, lalu gadget speaker depan belakang, sama subwoofer kolongnya. Oh, satu kolom. Iya, subwoofer kolong. Kamu udah dengerin audionya? Sudah. Gimana Om? Wah, mantap Pak. Mantap. Kalau boleh tahu Om dari mana? Saya dari Cibubur. Cibubur. Oke. Dekat sih ke sini ya. Mantap ya. Iya. Jalanan juga masih lancar ya? Masih lancar. Masih lancar. Oke, gitu aja. Buat kalian yang mau melakukan pemasangan audio bisa langsung datang ke Venom Galeri Bekasi yang tempatnya ada di Jalan Raya Cikunir nomor 45, Kutak Selatan, sampingnya Workshop Car di Bekasi. Om, terima kasih ya. Sama-sama. Terima kasih. Best ya. Little nigga wanna block with a dream, with a pen in his hand and I'm plotting a scheme. And niggas wanna throw jabs like a box in the ring, but I'm rocky with mine. But like rocking his prime.